Zomite in ah Zomi aiawh in ah Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gamte ah Zomi party tawh mekuang i lui pen lungdamhuai ahih hangin ah a thu hoih pen hi lo hi ci-in ah kei muhna hong pulak nuam hing. Bang hang hiam cih leh, DDM YouTube channel, Facebook page panin ah khatvei kimuak kik hang. Tuni i pulak nop thu pen a taktakin ci leng 2025 kiteelna mare a om ma in ah ka gen nop thu hi. Koi pan hiam cih leh ZNP party in ah minam aiawh in ah ding ding, mekuang lui ding a cih ka zak panin ah hih thu ka gen nop hi a. Ahi zongin ah gen leng zong zekai ta mede, thu kikhel thei dinmun hi nawn lo ahih takteh, a zenzen in ah ka thugen hong zui ding bang ahi phial zongin ah maw, hong zui ding bang ahi phial zongin ah, kikhel thei nawn lo ding ahih takteh, khuamawh kei, kiteelnate a man khit dikdek takteh a khen pan ding ei ci-in ah khensatna ka neihna tawh tu-in ah kiteelna a om khit tak ciangin ah hong gen pan ka hi hi. Bang hang hiam cih leh tua kum 5 sung pen Zomite ahi zongin ah, partyte ahi zong hong pai lai ding hunte ah hih ka thugen pen hoihsa in ah a mang thei ding bang a om ding bang hi leng kigin hun ding, kingahto ding ahih manin ah tu-in ah a gen pan zaw ka hi hi. Tua in ah bang hiam cih leh Zomite in ah Zomi aiawh in ah Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gamte ah Zomi party tawh mekuang i lui pen lungdamhuai ahih hangin ah a thu hoih pen hi lo hi ci-in ah kei muhna hong pulak nuam hing. Bang hang hiam cih leh Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte adingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian, design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate adingin MMC phone number 259175969, WhatsApp le Viber adingin 959253099. 2010 ahi zong, 2015 ahi zong, 2020 kiteelnate i et tak ciangin Zomi party ahi ZCD hong dingto in ah Tedim gam, Tonzang, Cikha panin ah a full phial in ah tangmi va kahto thei hi a. Tangmi i va kahto takteh tangmi teng thu kikopna, thu khensatna a neihna uh ah tua lotdawpite ah, amyota lotdaw ahi zongin ah, pyine lotdawte ah, pyithu lotdawte ah thu i va sun tak ciangin bangzah ta in ah i ngaihsutnate hoih in ah, bangzah ta in ah thupi in ah Zomi adingin ah hamphatna ding vive i gel phial zongin ah tua lai-ah thu sung thei ciang, i ngaihsutna a pulak thei ciang bek hi in ah, tua i ngaihsutna i sepnop thu khempeuh pen sepkhuan kingah lo hi. Bang hang hiam cih leh ei hong panpih a, thohkhan me hong pia ding tangmi kinei nawn lo hi. Lotdaw khat ah, pyithu lotdaw bangah hi leh a mi a za sial a om ahi ve maw? Mi a za sial a om. Tua mi a za sial lak panin ah ei pen kua teng kah kha hiam cih leh Tedim panin ah kusale khat, Cikha panin ah kusale khat, Tonzang panin ah kusale khat. Zomi pen mi thum va lut to ci ni. Tua mi thum lut to in ah mi khat in ah thu sung. Tua thusun pen pom i ngei, sang i ngei, hih pen Zomi le Zogam a ding, Kawlgam mi a bek khat khantoh nadingin ah thu hoih hi ei ci a lungkimna panpihna me a pia ding pen nih bek nei lai ve. Thusungpa le a lawmte gel bek hong hi ta. Tua hi tak ciangah a dang party dang pan Chin Pyine Kusapyu a ahi Chin party te a kipan, tua khit takteh NLD party te a kipan, mane USDP Chiang Khai party te a kipan, party tuamtuam dang panin ah tangmi a pai tengin ah tua ZCD i thugen pen na thohkhan lo ahi ve. Bang hang hiam cih leh ZCD te i thugen pen hoih lo maw? Hi lo. A hoih loh hangin a thohkhan lo hi lo in ah, bang hang a thohkhan lo hiam cih leh a ZCD party pen a tuam hi ta, amau party khat hi nawn lo. Hih na kisem leh minthang ding, min a ngah ding pen NLD party hi lo. Ahi ciah NLD party tangmi a kah teng khempeuh in ah lunglut lo lel, awlmawh lo lel. Tua ciah tua tengin ah me na pia lo. Thukimna me pia lo. A tua mah banga USDP in zong na pia lo. Tua mah banga party dangten zong na pia lo in ah, kuate bekin kipia, a ZCD teng bek kipia. ZCD teng bek kipia i ciangah i me pen kankuat me vive tawh kidim in ah i sep nop kisem thei lo. Hong suak ta. Tua hi tak ciangah Zomi party tawh mekuang i va lui pen a min in ah tangthu ah mualsuang a phut ciang hi in ah, ahi hangin ah lawhcinna taktak pen kingah thei ngei lo. Hamphatna taktak pen kingah thei ngei lo. Ok, gentehna in ah 2015 lai in ah, teel cingteng khempeuh in ah suak taktak in ah na a sep theih kum ahi ve maw. 2015 pan 2020 kikal sung teng, 15 a teel cingteng in ah a thusun teng khempeuh a gamtek, a mun a mualtek ah na a sep theihna vai a hawm theih laitak uh. Tua kum sung, tua sung teng in ah ZCD in ah Zogam ah sep theih bawl theih hong neih pawlkhat om in ah, Zomi a dingin ah a mang lak theih pawlkhat om in lungdam huai mahmah hi. Ahi zongin ah hih teng i et takteh amau party a lut teng tel pen ding hi. A thusun khempeuh lak panun sawm a khat khawng bek a tangtung ahih leh hi kha ding ahi ve. A thusun khempeuh uh za a 50 bang pen a lut zo hi dek lo ding. In tua lai mun ah ka ngaihsut ah a zenzen in ah Zosuan Zotate tenna ahi Kawlpi ah inn hoih a lam nuamte a dingin Mercy Myanmar Construction Company a paisa in ah a om den hi. Inn a neu a lian, design tuamtuamte etlawm tak le a muanhuai pen le a zat nuam pen dingin ah a kilamsak den ahi hi. Vanzatte zong a hoih penpen le a tawmbei pen dingin ah kigelsak den hi. Nasepnate nisimin ah kivil den a, inntekte i lungkimna mah bulphuh penin ah a kinei den ahi hi. Tua ahih manin ah Zosuan Zotate a dingin MMC phone number 259175649, WhatsApp le Viber a dingin 959253099.